Ala fai mai ai whanunga ne leo le ni fo i tai au fōu ilo tātou mātuno o soi fō manuia i le lofa ma le anga le leo le tua. Ia, i le ni fo i aso fōu ma le ni tai au fōu a tātou maulia. Ia, ono le anga le lei fai fai peo le tātou tāpa au sili le langi. Ia, le ni ua te ita isaunga le mō mai ai lo o tō soi fua lau le lei. Ia, e me se so mātou wola vai vai. Le fianga I fili tangata malana ya tia e le ni fo ia so I tu te mga luenga ia a o ngā luenga tutofi fo I o tutofi I tātou le tua e te tau lawona tātou fo I ia e whaafitea le anga le lei ma le anga lofo le tua mo I tātou ia ua tātou au lia maile ni asa fo ma le ni tai au fo ia o ina ilu ilu mo talu talu ia tātou tau lia maile ni tai au fo ma le ni malama fo ia ua sa ta o tu mato fa fanu tātou atu no le pōna pō ia le mo tātou au lia maile nei asa whareile le whai unga le nei vai aso maua lunga I perevi ingo le tua o le tātou tāpo inga I le nei fo I tai au ia mo sa unia matapena ina e la nau ona ia le sunga I le whawhianga inga I Reverend Matavai Schuster o le ekalesia metisi o fisa I whale ula usi mai al whafunga anga ma le mai mo whafunga le tātou atu no I le tātou tāpo inga I le tua. Le a tātou tāpua I atu I le atua. Le atua o aue, ia e toi fo I mai lava. Ia e sila mai mai le langi, mai e sila fia, mai e asi le nevine. O le pongai lava na tuto ina e lou a au tau matau. O le atali I fo ina e wha malusia mo e tātou titalo. Fio mai e oia nganga pa ia e la mātou tāpua inga o whaia nei. Whauina baptiso ina I mātou ina I mātou whaiale nei tāpua inga ia te oe le anganga a toa ma le wha mao ni lawa. Keri so whaola o mātou wole ma wala au a toa nei. Amene. Nā tātou pese o saunia. Sorry.
faitauina o afiong pa ia le atua, tusi fasinoina mo le nei aso, i saia lona matau poe limas fulu malfa, a matau na faitau mai le fai upu mua, te whapau mai le fai upu lima. I saia lona matau poe limas fulu malfa, fai upu mua se whangata le fai upu lima. O afionga pa ia le atua ma le whengang tuai. Ia pese o e nā le whawhine pāsa le whanau, ia leo tele, ma ia langa fia o e sa le whati ngā. Wa o sili ona to tele o le whanau o le no fua, i le whanau o le no futane, ua whetalai mai ai ova. Ia whalau tele le me tu wailo whale ie, ia whalo ina ie pui o le me te nofo ai. Au e te whaititia, ia wha umi inau maia, ma ia malo losi au whao. Wa e te o Sofia le tua pae le tu tau matau ma le tu tau anga vale. O lau whanau fo i e whai mo la tau tofi onu ese. E ai nā fo i la tau e ai tu fua. Aua e te fefe, wa e te le mā, aua fo i e te masiasi, wa e le wha maina oe. Wa e ngalo ya te oe lo maina oe tene uli, tene muli. E te le toe mana tua fo i lo lima, lo luma ina oe no fua. Wa o le na whaia oe lau tane lava. O Yehova au o lona ingoa lea. O le na whata wina oe, o le pa ia o Israelu lea. E ta ua o ia o le atua o le lalolangi uma. Talo lava i le anganga o le atua e wha malamalama ma wha manino le winga moni o ana afiong pa ia. O whaita wina ma ia tu mau ia te ia le vi inga. Nei se ia o le wha vavau. Sina whi au mo i tātou le nei aso Samoa. Mau mai lava le tusi sa whaita wina i saia lona mta upo e limas fu malfa. Te fia whao ngaina le whai upo e lua. Pa pēr lona toi whaita wina. Ia whalau tele le me tu wailo whale ie. Ia whalo ina ie pui o me te nofo ai. Aua e te whaaititia. Ia wha umi ina au maia. Ma ia malo losi au whao. Ia whalau tele le me tu wailo whale ie. Ia whalo ina ie pui o mea e te nofo ai. Aua e te whaititia. A ia wha umi ina au maia. Ma ia malo losi au whao. Ma sani le atu nuu ilana taling malo wha Samoa. E lei mawai atu fo ili nei te usanga sa o tatou iai talinga malo. E ala le takom. Tā tātou wa aia le tali malo a le Samoa e tā pena mea uma. Tā pena mea le lei ma mea matangofia o mea le lei o mea uma lava. O mea te tele tā pena ua tā pena whale lei mo le tali malo a le Samoa. Wa e masani lau tali malo. A tau nuu malo wa e ave mea le lei uma. Ave mea matangofia o mea uma ta pena o mea sili. Ave mo tali ngal malo. Fape nase fe au ma se le ato lo tau vali le matua o faita wina. Ma le tusi faita wina o le ne yaso. Le fai loa e le atua ia Isaia le fina ngalo ina ia fai loa e le nu. O le manuia o le a maua e tangata mai le atua. Ma le tupu tele o le ngaluenga le atua. O le Isaia le limas fulmalfa. O le toe foi leo le tafeanga. O le toe ae leo le tafeanga le nu. E toe ae marifatonunga le atua. Ia whalau tele le me tua ilo whale ie. Ia whalo ina ia pui. O mea e te nofo ai. Aua ne i whaititia. Ia wha umi ina au maia. Ia malo losi au whao. O lona winga o le fina ngalo o le atua o le manuia o le ao ia Israelu. E le titi. Le toi fo ia o le tawhianga. E le titi manuia o le amaua Israelu. Lona winga e tā pena mea le lei. Tā pena mea te tele mo le toi hae o le tawhianga. Ma manuia o le au mai e le atua. Pape na fo se fe au mo tātou Samoa le ne yaso. Wa e masani lo wola tali malo. Wa e masani lo wola fai mele lei e te tāpena mele lei. Tāpena me te tele mo le tali ngā malo le atunu. Tātou sao ne whaatali le pepe ki wisi masi.
tatou vaai luga o pega tafailagi le tele o tala felai uai e afua mai lava i le loto e afua i le loto ua lē mamā talofa ua faaitiiti le loto ua lē faalautele le mea nofo ai o le loto lava tatou te faatali ai le afio mai o Iesu Keriso le lalolagi faalautele lou loto aua nei faaitiitia lou loto faaumiumiina o maea o le loto ia malolosi fao o lou loto e te faatali ai le afio mai o Iesu Keriso le lalolagi aua ma le loto leaga aua lea o tatou faatalia ai le loto leaga le loto e lelelei aia o tatou faatali ma le loto faatuatua faatali le loto talimālō lelei mo le atua aua se manuia mo oe Samoa ua se manuia mo tatou tupulaga lalovaoa ona o Iesu amene tatou tatalo viia lava o e tamai mea uma ua e faia mo i matou ua o matou talitonu lava o le atua alofa lava o e mo i matou o le atua agalelei o le atua e lē mavae mo i matou matou iai lo matou atua e lenei aso viia lava o e tamai mea uma ua e faia faafetaitele lava agalelei mo i matou o mea ua e tapena o mea matagofie ua e saunia mo i matou viia lava lou alofa lo matou atua faafetai le feʻau o le tala lelei matou te faatali ai le pepe o le kirisimasi faafetaitele lava lo matou atua a o se faamanatu mo Samoa ma ona tagata ina ia o matou faatali ma le loto talitonu matou faatali o matou loto atoatoa mo oe tapena mea lelei aua nei faaitiitia o matou loto ia te tala o matou loto matou te faatali ai le afio mai o oe lo matou atua viia lava o e tamā le tala lelei o lenei aso faafetaitele lava ta Iesu Keriso taulaga ina ia ola le tagata agasala faamagalo i matou o i matou lava o tagata e sesē ma agasala i o luma tagata loto leaga tagata lē loto mamā matou valaau faamolemole seia e faamagalo mai i matou ma liu ma le toe tumanu malo Keriso le faaolotaga na ia tapena ina ia maua se loto mamā mo i matou ma ia faafouina lo matou ola alofa mai a oe lo matou atua feʻau o le tala lelei lo matou tamā matou valaau ia aogā mo i matou ma se o matou atunuu ma se oe o faalogologo mai lo matou atua matou te tatalo i aogā le feʻau o le tala lelei ia faateteleina o matou loto aua nei faaitiitia o matou loto tapena i matou ma le loto fiafia o le loto saʻoloto o le loto talitonu iā te oe ma ia faalau teleina o matou loto matou te tali ai le pepe o le kirisimasi i lenei tausaga matou valaau faamolemole faamanuia iā Samoa mata mai lava i ona taʻitaʻi seʻi o lava i ona tagata matou valaau faamolemole ia iau faamanuiaga iā te i matou talo mo le lalolagi lo matou atua faatali le pepe o le kirisimasi ma le loto fiafia aua ma le loto tigā matou valaau lo matou atua iai ou manuia mo i matou uma lava e ala lava ia Iesu Keriso lo matou alii ma lo matou faaola tumau i o matou luga lou manuia le atua le tamā le alo ma le agaga paia mau ma mafuta mai matou se o le faavavau lava amene Mo le leagaga o le faafetaitele i le suga i le faafegaiga ea mo le tatou taulaga osi ea mese ai ea o le tatou taulaga faafetai lo tatou tapaʻausili le lagi e pe ona saunia mataʻitaʻi ai tatou e lana auauna le suga i le faafegaiga ia Reverend Matavai Schuster mai le ekalesia me tutisi ofisa i faleʻula faamanuia le tua ea i le taʻitaʻi o le sauniga ma le suga i le faletua le suga i le faafegaiga
ia e me se foi le tatou e kalesia me tisi ofisa I fale ula ia ile sua i le sunga le presidente ma le fale tua ia le nofo a te itai o le tatou e kalesia I fale ula le ofisa I fale ula ia e me se foi le sua I o sunga I whawhiangainga o na tofia le tua ma o la tofa le tua whamanuia le tua ia awa foi ia le tua ia o tau sunga ia awa foi le tua malana ngā ruenga o tofia ai o tau vi ingo le tua ia awa foi le nei vaenga o le tai au le tatu tapua inga I le tua.
e fia o folofa ma fantano fatu i lo tanto wantu no le nei foi tu lao le tae au ia o le aso foreile le nei le aso se fulu malivo te sema luafe lua se fulu malelima ma lole soi fo manuia tae au manuia i lo tatu watu no ia le nei foi wa tatu o lia mai le nei aso fou ma le nei foi tae au fou o no le anga le lei ma le anga lofa le tatu tapa au sili le langi ia ua mafai foi ona te ita isaunga le mumai ia ma malei fua mai ai whanunga le lei o le nei tai au fou ia lo tātou wa tunuu ia ona o le alofa fai pēa lo tātou tapa au sili le langi le nei fo ia so fou ma le nei fo ia so whareile ia amatalia foi le tautua ma le aunanga masani ia ala tātou wala leo nei ia me se foi le tātou wala ata le si ufufonga o Samoa ma le TV va ia ile nei fo i vaenga o le tai au fo malo le soi fo manuia ma le langi ma mai lo tātou wa tunu ia le talitonunga ia ua malei fo mai ma
ala fai mai whanunga le leilo tātou wa tunu i le nei fo i aso fau ma le nei tai au fau ia ai wa sa ta oto ia ma fai fo i malolonga le po na po vi ia le tua o tātou au lia mai le nei aso fau wai nei ruilu ma talu ia tātou te au lia mai le nei aso fau ono le anga le lei ma le anga lofa le tātou tapa au sili langi ia whatalofa mau whalofa ia le ia ona tutofi le tua a inga sa le vi ia so se fata fai taulanga e fia me se taitai o e kalesia ia ile nei foi tai au fou ia whatalofa ma ofa lofa atu ia i au ona tutofi le tua ia wa foi lo tonga luenga mala o to foi pito la au masani ia o le tetalo fa no manu le tatu tapa au sili le langi ia wa foi ia manuia ma valu tutu sa ile manuia mo Samoa ia ile foi aso ma le foi aso ia me se ai o le nei tau sanga le wa lama fai ia wa iai foi lo tatu wa tunu ile masina muli ia male manuia male fafitai ia ona la o to foi talo fatalo fai tai o le tatu wa tunu le tafatolo le fainga malo Samoa ia le fio ngai le amo malo me se foi le fionga le masiofo ia le fionga le malo tui maleli fano vale to so lau vi le lua ia me se foi le masiofo ia le fionga le teitai le malo le kapeneta ia me se ai ia o teitai uma lo tato wa tunu ia ile nei foi vaenga le tai o malo so fo maduia male langi mama ia me se ai lo tato wa tunu ia Samoa ato o fa penao na fa fonga mai le nei vaenga le tai au ia malo le so fo maduia le o tato wa le mai le nei aso fo tupu matamali fale polum fai launga fale tu matausi ia me se foi tupu langa talavo ma le fanawiti ia le nei wa ala fai mai ia i fanunga le lei o le nei fo ia so freile talofa lava ia i lo tato wa tunu ia o le anganga fa fitai lava ia ma le ile nei fo itai au ia po tato wa lia mai le fai unga o le nei vai aso ia i tiu te foi manga luenga sanfia ngai ma lo tato wa tunu ia wa foi tu langa o tiu te manga luenga ia o te tofi i tato ia tato nunga wa tele na usule to tele nga luenga ia a onisi foi mo manava sa fia ngai manga luenga ile pona po ia le tua ila o to foi so fo tua ia mala o to foi au ndanga ile faingo fie la o to foi taimi fainga luenga ia mala o to foi au nanga pe foi ona ia ile tato matanga luenga o leo ia le vaenga o le tinei mu fala lave tupu fa fosei ia misi ai le tato matanga luenga o so fo maloloina ia i la tau ia li mata mai tai fo mai ia i sunga i tausi soifua ia e mese i la tau ia o lo fata otolia ia ono ngase ia mamai o le tino wa fampena i fo ono sulu fai e tuai ki tātou whare mai ele ngata le tātou whare mai tele i mato tua ia mese fo i whare mai fai tu malo ia ma so se whare mai ma fo mai ia a wan fo i tulanga e o ngase foi mai lantou e o po ia foi mai o litino e pa wale te talo fa manuia le tua ia sau se taimi e to e fa foi sia le malosi e wa foi tiu te manga luenga e ma tulanga foi wa tutofi ai ta tu le tua e a wa tulanga o nga luenga e o lo fia nga ai e malo so fo manuia fa talo fa tu le motu tele sala fai ia i le mamalu si o tātou watu nuu o lo mafuta mai, ia me se fo i upolu nei, ia i tinam te mama tutua o tātou pa anga masani, ia o lo mawhai fo i ona maua tātou whasala launga, ia tai au manuia, ma lole so i fo manuia i lo tātou watu nuu. Le nei wa tātou au lia mai fo i le nei aso fo, ia i whapena lava na maualunga vi inga o le tua, le motele i sisae, ia tutuila mamanua, ia malana whainga malo, ia le foi wala to maua mai foi tatou fasala launga ia ile nei foi vaenga le tai au ia ole vi inga lava ia foi le tua wa lewa a so tofi la to ia le tatou lia mai le nei foi tai au le aso foreile ia malole so i fo manuia ia tutuila mamnua ia toke lau talfani malole so i fo ia te auto ile nei foi tai au fo ia vi ia le tua ia ile nei foi ia so fo
le mamalu se tātou atunu o lo mwhai ona maua mai tātou whasalalaunga I lunga o le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel. Ma lori so for manuia. Good morning, warm greetings to you all. If you are tuning in to Radio 2AB, the voice of Samoa, it's warm greetings and talofa lava. This Friday morning, the 19th of December 2025, it's now 12 more minutes to 7, here at your Radio 2AB, and with our morning show, Talofa Samoa. Ole na, ile tautua foi mele mnanga le tatu wala leo, ile nei fo I vaenga o le taheau, pe fo I ona tomua lava ia le tatu polkalame, ile tatu taulanga osi, ma le tatu taulanga whawhitai, le tatu tapa ausili langi. Ua mawhai o na sauni mata pena ina elana ona le songa il whawhiangainga ia mata vai shusta upu fola foi le tua safa pena ona launga ina tō matawina I foi lo tātou tūlanga lo tātou I tū waso tātou wola whaleanganga ma le tūlanga foi le upu fola lui tawina I foi le nei foi vai tau ma le nei taimi tūlanga foi o le luta I o le tai I tūlanga whaafita uli mai whapena le ua wha iwi foi le nei tausanga e pi o le upu fola lava le tua le to mtawina hai ma wha malosi foi I tātou wa foi tātou tiu te mau tātou ngā luenga pi o na launga ina fola ina elo tātou tai o le sauninga le sunga I le whawhenga inga whatalofa atu I tina amta mama tutua e meise le tātou no fuanga I mapu I whangalele I tina amta mama tutua le atunu o lo whapena o na au mawai mapu I whangalele ma le whionga I le tumaita I sapule ma le tātou ainga tumaita I sa Little Sisters of the Poor meise foi leo whainga ruenga lea foi wa amata foi o na tāpena I le ni foi tai au I tūlanga o sauninga o le ni tai au ma lone so I fo manuia le no fuanga I pulotu I le moteli sa la fai tina amta mama tutua foi o lo whampena ona au maua I foi I pulotu ma lone so I fo manuia I le tātou atunu o loo ai mai se lava I tina amta mama tutua I le moteli sa la fai o le awa toi se fulu minute o na tale o le I tūlai fitu mantua o le tau le fitu o le whaafonga o le tātou watunu I le uruai whasalawina wa tātou talafou mai le vaenga o talafou o wafoi tutupunga o le nei aso o mea o tutupu mau o tutupu le ngata I Samoa nei ai meise ai tala mai le Pasifika matunu o mau wafoi le whaafonga lo tātou watunu o hafo I tala fou mai le vaenga o tala fou sila fia I foi le tātou watunu o lātou ia tūlanga o whaanga solonga foi o le nei foi tai au matutupunga foi o le nei foi aso tātou tātou se sina whaafianga o le tai au whauau foi leo le tātou porkalame o le Talofa Samoa au fai pese le vaeva ma le whaafianga sa tamaititi Yesu.
Melekalikimaka is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. That's the island greeting that we send to you from the land where palm trees sway. Here we know that Christmas will be green and bright. The sun will shine by day and all the stars at night. Melekalikimaka is Hawaii's way to say a Merry Christmas to you. Bright Hawaiian Christmas Day. That's the island greeting that we send to you from the land where the coconut trees sway. Here we know that Christmas will be green and bright. The sun will shine by day and all the stars at night. Melekalikimaka is Hawaii's way to say to you. Manakaleke, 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 maka maka. Manakaleke, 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 maka maka. Melekalikimaka is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. That's the island greeting that we send to you from the land where palm trees sway. Here we know that Christmas will be green and bright. The sun will shine by day and all the stars at night. Melekalikimaka is Hawaii's way to say a Merry Christmas to you. Manakaleke, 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 maka maka. Manakaleke, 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 maka maka. Nisi o whawhiwhianga ia o musika sui whewhiloi fwoi o le ni fwoi vaenga o le tai au i lo tāta wantunuu ia me se fwoi e o le tāta polkalame o le Talofa Samoa i le ni fwoi tai au le aso whareile aso se fulmaliva le nei o te se malua fe lua se lima ia e usi mai whawhungang le tunu ia tāta tāna fwou pe on sauni o matapeneina e le vaenga o tāna fwou me vai whanua la wala leo ya wa foi le nei vaenga o le tai au. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua,
Wa nga idam tangan wengo pisinisi ala manuia maleipa e toe whangu le tunu u. I le whaatawa ino whainga whaatau wanga. Ma fi whaatawa inga tala whianga i mole manuia o tangata whaatau. Pisinisi ma le tunu ulau tele. E le ngata ilea, o lo o tuli au pua i fo ile sila tangata umai le tāua o le aiata tau o tangata whainga anuenga. A tangata e pūle a ngā anuenga. Aiata tau, mole saunga le mu a toa, ma le soifua malolo ina. I whale whainga anuenga ma au nanga i ngā anuenga, mo e tausa ili avano whainga anuenga. Namna tu sila o tua meta ya o aso. O sana o daia. O si tia si la fria mal mawanga. O le atulu. Mai se tangata whaatau. Ma le au whai bisinesi. Ya tau po ya fia. Ke whaatau wainga tala whengai. Ma whainga whaatau wanga. Ai ata tau. O mta whai loe tangata whaatau. Pai o loa bisinesi. Le ngata lea. Gusta oído bisinesi me to tino. Tau na tamai. O lo kalame flesuani. O atinae. Ufulasanga na mawhaio ne whaasoai, e o fia ile au tulenga au nanga, a mata whaio i le vaenga o whaatawa inga tala whiangai, o atina e o tūlanga whaamoni au tau mawha, pui ngau ai a te tau i tangata whaatau, ma le whaatūlanga ngā whaale tūla whano, o fua mawha ma fua ese o tau o loa. Hole asana na whina whaai wina ili tau mawhaia nisi o whanau a onga, na o tau wina i mata upu whaakome biuta po le Cisco, i le Universitea o Samoa. O le tini lea mo nisi o ila tou, ai ua o se isi la asanga i lunga atu mo nisi. E peona sila fia, o le pola kalamele nei e luo na whaau unga le tausanga. O le tase whaatino i le kuata whaale awa onga mua, ma le isi i le afa muli o le tausanga whaale awa onga. O te mai whaamasini kome piuta ua mana o mea tele i te tonu o ofisa, kamupani, a awa onga, e ka le sia ma so o se whale whainga duinga, a whai aile maua, ona le a toa leo le si iti o Samoa, i tua whisota inga tele vavave ua iei nei le langi, na moli mawina e mai tua, whape foi a inga maua le whaamui a whanaua onga i le polokalame, i le aso na nafi. I talama le Pasifika e o atu le toru sa lau 5 afe whanau talavau i le atunu o Ausitalia, o le ewa whailoa e le ala whaasaralau a Peritania le PPC, o le a whaamuta e le meta ma le Facebook, Instagram ma nisi fola i lunga upenga ta whailangi, halatu i tū lau e amatatu le aso se fulu, o le masina o te sema o le tausanga le nei. O lea ua amata whaamamalu ma whaamalusia i le vai aso nei le tūla whono a Ausitalia, ua le mawhai ai ona toe whaonga ina e se tamaititi, e lalo ane o le se fulu ma le ona tausanga se upenga o fesa uta inga whaona pōnei. Ma e tusa ma le wha iwa tesi ma le 5 miliona tala. Tupe New Zealand, le sala tupe to tongi e so se kampani i tau telefoni, e so lia le tūla whono e ala i le mata i tuina. O tangata o lo whaonga ina ala tu au nanga, po o au fia i mawhanau ua whaasa ina. O le nei whaama ite ina ia tu i titia ia fia ngaunga, ua lea e mai lunga upenga ta whailangi, i whanau ua le ngata upulafo e le mi ngau, o winga matanga, ai o sa wanga foi masoli ngā tūla whono. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga o whianga i male atino u.
le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Nau whafonga le tātou atunuu i tātou telefone vei whanua mo le ni fu i vaenga o le tai ao pe o na saunia tāpenaina tū fantasia ia whonga i nātu fōi ia le sunga ia matawaina ia isa ako le vaenga o Talofa ia alawala leo nei le si ufonga o Samoa le tuaipi ia awa fōi le whaafonga ma le maimo mai le tātou atunuu ia inisio mea tupu o le tupu mawa tupu fōi ia i tu tonu fo i sio tanto wantu no Samoa ia mesai ia fa fo ato le tanto wantu no mesai le tato i tu langi le nei o le Pasifika ia pe ona iai a tanto Talofa ia i le nei fo i vaenga le tai au fa maloma o folo fa tu le tanto wantu no pe fa le na fo to ma wa mai tato fa se le longa ia i le nei fo i tai au fo ia i fe lava se vaenga lo e mafuto mai ai po mo te malawa ia po o i tutonu fo i o le taavale e lunga le awale tele ia o lo e ngai mai fo i ia a matalie tiu tio le nei aso farele ia o le fautuanga lava ia fai malie ia o e fai malie mai ia lo wanga i mai fo i ia i le ofisa awa fo i e te so ona nati mai ma tulanga fo i e ngalo ia tu e tula fo no masani lunga le awala na awa o le matau ia i le nei taimi ia mala wa fo ia til nau ia wale to alo lava mafanga solo le ngalwenga masani fo ia ale mtanga ngalwenga leo pe e oso fa fo se fo etele lo pole sa ol taimi ole aso e fanga solo ile au nanga masani le ole poloka leo mai tele lo foi po nga fia tonu ai o se tulanga lelei ia taite o se tulanga lelei foi lele ia male sila le tatu mtanga luenga o le saunga le mu ele ngata i le saunga le mu ia ai o le vaenga foi sa ili ai o ele wa o le moli mawaia le o male tatu mtanga luenga tele na tata longo ma ele tatu por kala me masani foi le ia su forele ia woli o male tula fono o le solitula fono lo fel wai lungo le wala le so le sene abtabali ia e peila o le vai taulini e tele na yaila vaenga na mo waila tamana ia e te fiula fa pe fa mal mole atu ma e tau a volingo le fam telang pe te tau fai alo fo foi le fa pe fa maluluma ne ai le to alo le tatu mtanga luenga ile la to foi nga luenga ma le la to foi pito la au wana tua ele fai ele tatu mtanga luenga leo nei vaenga e fa pe e nofo ava pe fai ka polok le ai ole fanto fala inga lava ia ma le tulanga o lo o toi foi ia le fina ngalo le tatu mtanga luenga leo ole saunga le mu ia ma vatu e foi le fa manatu tatu tu la fono masani ia wa ia le si avtavale e leo avtavale uma wa ia le si avtavale e ki nga lava nga va ai ku e se sela na nga yo inga le la fu e fai ia e toma fai o fela e i u ia ile na foi nga luenga ma le na foi fantinonga i lunga le awana ia le tupu mai se fa lave ia a faira ele kupu ia e kupu la ile si ka vale ale kupula ile sia ka vale kupula i kua ile si ka vale le mulmuli e tutua e o tulanga fa pena ele te lava malolo ia le tanto foi ala le o wal tanto nga wenga fa fantasy tulanga ma le wingo le fam telanga tanto nga lu e fantasy mo wale saunga le mu Samoa mo foi le tanto fai unga le tau sanga fifia ia ma le fa tai wa o vai taule ne yo so fifi tanto tele manana o foi ile i tulanga e fa pe tupu me se fa lave mo tu si ai le mafutanga fa fu sei na ma tulanga fa pena
ia tātou te ele mana na oi fu ilo tātou wa tunu ia ayo o le vaenga na e tale noa tu ai ma tu watu i pele tu alalo ia me se ai foi ia o le whamanatu i tātou ave tā vale wai le muta lava le au nanga male tu alalo masani male tātā longa tu peo ma se fau ia o le tātou wala leo nei ia i tūlanga foi ia e whamanatu ia ma vanto i foi whapena ia e whamaloa tu foi ia li mta mai tai malu le malo i le la tau foi ngā luenga ma le la tau foi pito la au la tau ia i le tu foi lea o le matai tuina whamalusia foi le tū la fono awa a le whamalusia foi le tū la fono mai whapena ia e le saunga le mu foi ia manofo fi le mu ia le tātou atunu e le whaingo fie foi le tautua ma le aunanga le tātou mtanga aruanga ia mesia ia li mta mai tai malo le malo ia awa foi a la tau foi whaiva lo filima ia o to fie la tau le atua ia awa foi si o tātou atunu u la tau ia e whamalo ma Talofa tuai ia ile nei foi aso male nei tai au te talton la fo wa matalia le la tu ngal nga masani le vai ngol traffic ila tu foi e tom fai e fa so ina ta vale tom fai tu ititia poloka ia nai so se manga tolu po se manga fa po fe la vale tu le wala ia e o le matai tu ina la vale sanga le mu ia me se foi ia o le tulanga o le tu analo foi male vaenga fa pena ia wa foi le mamalu fe malanga ai o si tātou atunu ai fa Talofa i inisio tātou ainga tātou paanga o wo mai masani malanga mai atunu mamao fa ia so fia mai le tātou atunu ia ele fa pe foi ia ai fa malo atu fa Talofa atu ni vaenga le taiau ila tu len tau no mal po na po le so na nafi ia po nei foi le va veao ia good morning le wa e ka hu me foi Samoa wa ile si tanga te foi le pe wo tolu tau sanga lima tau sanga ile tu malanga mai ia ka hu me foi Samoa fa pe voi vai le fale le ade sa ku i le wo ia si lo o fe si ai o fe ia fai ia pai mala fai le si ngari foi le sa ia fe su ia inga la vole unanga wo ia fa pe atu ia le wo o ku siko inga me si o makua le wa ka foi fafo vai nga fa pena o nisi malanga ia o nisi foi o le foi malanga mai ma fai atu fi mai foi ia fa malo fa Talofa tu ia le nei foi vai nga le tai au o il kana foi le ma singa fa o Samoa le ele ia se sui o Samoa le ia le o se fu mal 5 minutos o te ai le tu lai fitu tātou se sino whawhiwhianga vai foi o le tātou programe o le Talofa Samoa toli mai whao foi lea o nisi o tātou whaasoa manisi foi o motu ngā awha tātou talutanoa sive wale si malepese le sailinga o Yesu Talofa wasili ngatali seu o se tali sa oto i po ile fale ole ma siasi natangi ai lo matsumalo uanga
talamai e soi pua mai ai o lo tamatai e tele pale tali malo o tumu ai ese ale pale na soi pua mai ai le tumu na tangi ai lo matsumalo uanga Talofa uate na solo le malama mo ngasani mo ine tangata ile ole pemele ole ola tanga ai ma ana
uafe afe Fia iai I au talane a uata o Tole au lape Se iole o fia fia sangole ngole Tamaiti puluonge Befa apa fana ofe Besenga manuau Au maile sau o levave So soy fua Yesu Sei au mai so ufilemu Te solo alofa Ua falute ai mea o Pesenga mai ele savili tata mai maua wale kitara tino amaniti sama le malu peni angelu elongo yo utino ufana mai no tatu faaola oye su keriso. Hoy será o serisi, sei só fai mai. Hoy lengo ita, hoy lengo
lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se au se isi, oi se au se isi, oi se au se isi, se iso fai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. O fai ui ule tu sanga, manganu inga fai. Te whao le leo le taulanga, mana iai lewa ai. E mo mai la o ki risi masi, malanu ese ese. O mea lofa ua fe pasi a I ua whana mai le pepe. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Whana mai le tama, whana mai le tama, lo tatu pulu vanga vi ia ele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Lo tatu pulu vanga, whana mai le tama, lo tatu pulu vanga vi ia ele mesia. Le fatawa au le fale o manu, na whano ai le tupu. Le fina ngalo olo na tama, ia whaatau nu. Alona lo whawana au ina mai, ai lona lo pele. Ia oli oli lele lo langi uma, a toto fai pepe se leo te tele. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Ufana mai le tama, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga vi ia ele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Ufana le mesia, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga vi ia ele mesia. Oi se au se oi se au se isi, oi se au se isi, se iso fai mai. O eto fia vivi, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se au se isi, oi se au se isi, oi se au se isi, se iso fai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Whawhiwhianga nā mai le li o vani a toloa male pese o sana e aua whanau mai le li I. Ina ua toe loas fulu male 2 minute o tutoe ona tāle o lei tu lai valu. Mantua tāle valu whawhunga le tātou atunu I le toe whansa lawina ea o an tātou talafou ea peona sa miam tāpena ina e le sunga ia matawai nei sa ako o le vaenga o talafou ea e whatalofa atu le sunga ia matile matiasi. Whape mai whatalofa atu ia ile nei tae o fou ma lo foi le tiu te lau sunga manui tele le nei aso ia me se foi whamanui atu le nei foi aso matile matiasi ia ile nei tae au John Tangaloa ma lo le soifo manuia ia tae au manuia le sunga John ia ile nei foi vaenga o le tae au whatalofa atu ia maumalo le tatu ainga I nai whale asi uma I longa I le moteli se la whai I nai vailo palauli o le tamai ngasu o sua me se foi o nonu manisi o tātou paanga masani me se foi o le tamai sa lesa nisi o tātou paanga o lo mwhai na whaafongfonga mai foi le tātou porkalame me se foi o porkalame whanga solo a le tātou wala leo nei ele ngate I whawhiwhianga musika sui whewhiloi me se ai o le au nanga masani lawa ia le tātou wala leo le siu fongo Samoa le tuaipi malong whatalo whatu foi le mamalo si o tātou watunu o lo mafutamailunga le wala tele nei vaenga le tai au me se foi nisi o nai o tātou pisi nisi company me se foi o whalapotonga tuma o te o le whaipaanga ma le tātou wala leo nei mantua o le awharewalu mauai foi le whailo inga masani a le tātou porkalame o le Talofa Samoa ma le whale o loa whaatuanga
ia le sunga ia Greg ma le uso fo'i ia soke ia wa fo'i nisio la tu fa la viloa ia manisio la tu o loa fo'i ia lo fanga solo fo'i nisio la tu sales fo'i tulanga i le tu tau fa tu anga wa o lena ta ua lo te mantua inisio por kalame ta ua foi le sunga ia Greg Masoke ia tulanga wa inisio o loa fo'i ai nei me ane fa pelo tatu watu no aina o loa fo'i e au ngā mo whaatoanga ia o tongala awa nei o tatu ia i tina ia ma vaenga fa pena le ai wa mau ai fo'i matulanga o loa e au ngā mo whainga whaiva ia o loa anangata ia ma o loa e fa pena on au ngā fo'i lea i tulanga o tiu te fo'i e ma whi au le te whina ngalo iai e mwhai au na e whisili ai asi i ai ia tūlanga fo'i e whapena e mwhai ai o na mawai se whituna inga fo'i e o tau mawaenga whapena ia au te talu tonu le awharewalu ia taunu mai ia le sunga ia Greg ia me se fo'i le usu ia soke ia whalawiloa nisi o la tau fo'i o loa manisi o vaenga ia wa fo'i le nei vai tau war ke risi masi la tau ia e sa o le angana fo'i le na fai mai mau i le sita e au fai meo te maiti o la tu a fio anga o tālu te mea kiwi io e te mea nei o kiwi na o tātou fia e ama tātou whatalitali le whanau mai al pepe fau e tātou te le mana na o fo'i e whape e se aso whanau noa e ama tūlanga whapena ia o le vaitau ia te mea kiwi na o le kiwi tātou fia whatasi o pe o le vaitau nei e mawai le me voi le fellowship ia ma le relationship mafutanga ma ainga ia o mafutanga fa le wo awa te talitonu foi o vaitau foi nei e me voi e wa anga i foi ia tulango fainga wo tal no ai foi nei tai ia ke ia le wo foi mai le si ainga ma pe wa tini mal tama pe ia dad mom o wole mama vaenga foi e fa ali foi tulango maftanga ia ai mai sei o le vai tau foi nei o isi o fa mo te tele ale anisi o afio anga manisi o ekalesia tulango foi o fainga faul falenga o sau fai ia mai sei ia o tulanga e te tala ini so ngaluenga ia manisi foi o fa mo te tele ainga wa isi ainga fa pe fa ia la tu talanga teu tulanga foi e fa manatu ai ia pe fa ia foi le ma si to ina ma si o matua me alofa nei fa nau ia matulanga o fa pena ia ele ngato foi na ia nei o tatu ainga ia tau no mai tu no mau lo tau no mai sa mo ia lo fo musu tu foi ia i tatu foi sa mo nei fa mai o le manga ia i o le whalawi loa lai whai mei o awhiringa manga ia i o le kau o le mua vau na le tūlou whafunga mai le tunu e mai ke no o le manga ia i ana e koe so a kur kako wha se e rea nga wha akali al tausanga atoa tali al tausanga atoa e o mai ngai ka ngaka e mai manga ia i ana e koe so a kur kako wha se e rea ape e manga ye sa wo fo ye a mai el fali ai fo ile le vai kuanga o e kan me so le se fai male lo fai o nei tanga to la o mai e tafa fa ai o mai lo la e la wo ko lo la le lisi ke le fo ngile ka ko le nge me e lo manga ye ko fai o le mele ya mai fo ye fa ka singa amale ko inga e le longa ye le ku wa de ki e fiusi ko inga pasilo makua su e kulanka vale me pe o so ko kai se fai me fa ka ule ai o vaenga fa pena e pe yo le vai tau nei e fai ia fai nga me alofa nei fa na mo matua ia ele ngata ina ia nei tinam te mama tutua ia matua tau si foi o vaenga foi o tau grandparents ia ai o vaenga na ia fa malo to il tatu watunu ia le tau si matua ia male alofa nei o tatu tinam te mama tutua fa talofa tu ile tinai ta levu tau fa tau sili ma futa mai nai
i palisi ia soifo manuia te o le tina ia me se foʻi a le suga ia talevu ia i lenei foʻi vaega o le taeao ia malo le soifo manuia ia i lenei foʻi taeao fou ia me se ai nisi o tatou paaga ma se faatalofa atu i se uso ia suʻa ina i moamoa ia o loo mafuta mai ai malo le soifo manuia suʻa ia talitonu o loo manuia oe ia i lenei foʻi vaega o le taeao ia o nisi lava o vaenga tātou talitalanoa ai foi, ia, ma tātou whasoa ai foi, ia, o leo wato e luas full minute o nā tāle o le itu lai valu, mantua tāle valu, whafonga le tātou watu nuu, ia, inisi o, ele toi whasalawina o a tātou tāle fou, ia, pe o na saunia ma tāpeneina le vaenga o tāle fou, ia, nisi o le malo le tunu o lom whaena mafuta mai lunga o le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel, ia tunu e mamau, ia whaatalofa, whaamalo atu, ia i le nifo i vaenga o le taiao. Ia i le nifo i asu fou, ma le nifo i asu whareile. Whawhiwhianga, mai leo whaipese a le Rosa A, ma le whawhiwhianga, ala mai nei. Tangata o Yesu,
Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sabina Nailoa Lemalala Josefa Maria Ileala Yanga Iatu Ipetselema Ile Tusingainoa Pray on the top of my electricity. If it's doing a essay from a susuru, or in a final tone, why you're a two. Le alma coin. Whawhiwhianga na mai le li o siwe walesi he aile ni fui vaingo le tai au ma le whawhiwhianga waloanga perfecta e na wa tato no foi le tu lai valu ya o me fele teimi whafonga le tato wa tunu i le toi whansalawina wa tato talafou mai le vaengo talafou mai vai whanua la wala leo le siu fongo Samoa le tuipi ya wa foi le nei vaengo le tai au si mai whafonga le tunu ia tātou talafou mai vai whanua.
talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua ngai damtanga wenga o pisinisi ala manuia ma leipa e toe whangu le atinu u. I le whaatawa ina o whainga whaatau wanga, ma whaatawa inga talawhia ngai mo le manuia o tangata whaatau. Pisinisi ma le atinu ulau tele. E le ngata ilea, o loo tuli au pua i fo ile sila tangata umai le tāua o le aiata tau o tangata whainga anuenga, ma tangata e pūle a ngā anuenga. Aiata tau, mo le saunga le mu atoa, ma le soifua malolo ina, i whale whainga anuenga ma au nanga i ngā anuenga, mo e tausa ili avano whainga anuenga. Na manato le sila o tua me tai au le aso. O sana una ia. O si tia si la fria ma ma ma. O le atulu. Mai se tangata whaatau. Ma le au whai bisinisi. Ia tau po a fia. Ke whaatau wainga o tala whengai. Ma whainga o whaatau wanga. Ai ata tau. O mata whai loe tangata whaatau. Pai o loa bisinisi. Le ngata lea. Ngafta wa ino bisinisi me to tino. Tau na tamai. Kono kalame fio swani. O ati nae. O fulasanga na mawhaio ne whaasoa ai, e o fia ile au tulenga o au nanga, a mata whaio i le vaenga o whaatawa inga tala whiangai, o ati na e o tūlanga whaamaunia o tau mawha, pui ngau ai a te tau o tangata whaatau, ma le whaatūlanga ngā whaale tūla whano, o fua mawha ma fua ese o tau o loa. Hole asana na whina whaai wina ili tā mawhaia nisio whanau a onga, na o tau wina mata upu whaakome biuta po le Cisco, i le Universitea o Samoa. O le tini lea mo nisio i la tou, ai ua o se isi la asanga i lunga atu mo nisi. E perina sila fia, o le pola kalamele nei e luo na whaau unga le tausanga. O le tase whaatino i le kuata whaale awa onga mua, ma le isi i le afa muli o le tausanga whaale awa onga. O te mai whaamasini kome piuta ua mana o mea tele i te tonu o ofisa, kamupani, a awa onga, e ka le sia ma so se whale whainga nwinga, a whai aile maua, ona le a toa leo le si iti o Samoa, i tua whisota inga tele vavave ua iei nei le langi, na moli mawina e mātua, whape foi a inga maua le whaamoi a whanawa onga ile pulukalame, ile aso na nafi. I talama le Pasifika e o atu le tolu se lau lima se fuluafe e whanau talavau ile atinu o Ausitalia, o le ewa whaailoa e le ala whaasara lau a Peritania le PPC, o le a whaamuta e le meta ma le Facebook, Instagram ma nisi fola i lunga upenga ta whailangi, halatu i tū lau e amatatu le aso se fulu, o le masina o te sema o le tausanga le nei. O lea ua amata whaamamalu ma whaamalu sia i le vai aso nei le tūla whono a Ausitalia, ua le mawhai ai ona toe whaonga ina e se tamaititi, e lalo ane o le se fulma le ona tausanga se upenga o fesa uta inga whaona pōnei. Ma e tu sama le wha iwa tesi ma le 5 miliona tala. Tupe New Zealand, le sala tupe to tongi e so se kampani tau telefoni, e so lia le tūla whono e ala i le mata i tuina. O tangata o lo whaonga ina ala tu au nanga, po o hawhia i mawhanau ua whaasa ina. O le nei whaama ite ina ia tu ititia ia whia ngau ua lea e mai lunga upenga ta whailangi, i whanau ua le ngata o pulafo e le mi ngau, o winga matanga, ai o sawanga fo'i maso linga tula whono. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga o whianga i male atinu u.
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Numero tasi.
tangi. Ua tata mai longo le kirisimasi. Kirisimasi manuia Samoa. Hooray! Longo tangi, wala tamai le kirisimasi. Sa pena mea uma manelo to pia ua pana umai le masi. Tamile wati ale tautua ma le unanga lauala leo le si ufonga o Samoa ile nei fo i vaenga o le taiao leo ua se fulu ma le 2 minute ua te aile i tu lai valu ia ile nei fo i taiao fou ia ile usu ai fo i o le toatele i ti ute mga aluenga ia me se fo le amatali o le nei aso ia ma le tapo inga mau ia nei o tantou tinam tamama atutua ma futa mai maota malawa ia me se fo i ia o le whanau wa loa tele ina tu ua ia ma mafuta mai foi nei whanau ia i maota malawa ia ma le si vaenga ia la foi wa whatinga unu nei tinam tamama tutu ole nei te au ia wa le utu wa onga wa ele siko inga foi lele ma le silo makova mai se anga i loa ele a mai angi ka mai kise ia o vaenga whapena ia o se fianga foi o nei matua ia wa mo foi nisi e pisa i foi le fale ia ma vaenga whapena ia ai o mai foi nei matua ia malo se tato wa tunu ia wa foi nga luenga ole nei foi tai au fa malo fa Talofa atu ia ila to wolo ma futu mai lungo le awona tele ia nga i mai foi le office tuli mai taimi o nga luenga ia ole nei foi tai au ma fatasi ia malo to fai mausisi le utumose ile nei tai au ia wa foi le fa so masani ole nei foi ia so ferreira mai so le nei tai au Talofa good morning mau ile nei vai ngole tai au. Ia, Talofa atu Dwayne, ma lo lava le tawatai, ma lo le fonga ele nei tai au le tautua ina o le tātou atunu. Talofa atu fo i Samoa ele nei tai au fo le aso whareile, tātou taunu le aso sfuluiva. O le masina le nei o te se malua afe lua sfulu malilima. Ia ua whaitau aso, ia le tātou wha mawai atu le iai, ai tātou waulia ia le tausanga fou. Ia ma tātou waulia fo le kirisimasi. Kirisimasi, a walwai aso fou, aso tofi o aso fou. Whapene o la ua umba le kirisimasi le la. Aso malolo. Aso malolo le Boxing Day. Ioi. Ala e te usu mai ia e whai tato le tio. E whapea ai a malolo fo i lele au mai fo. Ia ele ai e koe usu mai e aua le tautua ina le tunu. Ia mantua fo i ole mele tato tautua ai. Tato teo mai e. Pa me le siko inga fo lele. Amor fanga. Pa mai nga kau ko me se ala aso la a pia whapea ngila o se a whafingi fo i le ole ko inga la e ngofo kange se si a inga mai ai sa ko mumu mo fe me bo kolonga mama mai ale fai ai ka ko ai amol fanga lo me ka ko ale ami lo va amol fanga e pa penga foi la ia Sofia fia ngai ka ko o ka nga ka fa lau ia amol fanga la kala la ngai fa ku ya o eli tuai fa ku lo ai sa e fai ka ko kiuki ngai ka ko ale ami lo va amol fanga esa oi el kala foi lele vai na repa sa wala sa lo le ngu foi ngale su ku ngai tan wala ka haste to haste maui fa Talofa tu ia James ia malelanto o fengal vengal fale o tiulu ina i vai vase le pulenga foi ai se tali ta telefoni tu ina io se asfa now sa ai se asfa no Talofa Malo soifua. Malo soifua manuia. Ya mai nenga yao. Sawala ta haste to haste. Sawala kafe. Se malo palauli. Wa mai. Malo la vale. Ngalulu ngi kaya fo wi yere ri ore mo lo soifua le lei. Tai lava. Malo ro inga le lei ya. O ko fa lo ngo leo leo. Sa o falei ko pe kero ya oi. O ko fa lo leo malo voice. Esa o pe kero. Di mama ko Emelia. Emelia makuama Emelia makuama Emelia la kiki. O Emelia ore kau ya. Ya ro ma como rua mau. Ya ilava. Ko amo se mo oi mo ire u fa manga kuringa. O ama inga ka kopi ko ngu sole o kimu pola.
le seki ara piko e kau ai para uri farfar me ro ia da fikaringa mau sisi e wa yo nganga wa mo ka o fi ile la o ngi ko pa u se kim ya lo fa como ru fa ukanga ai lava vale langi ya warka ko pa fera ta no no ku ile chupunga esa oi de si ya ulo era o kamanga ile leo o le antinga o li diu ma le anti vai ele fuki e ku ya lo fa como ai Ya fa lo fa kumai Ya lo fa kumai ya fa se fu Ona ka ka ngi yo mai so re le on ka mai ka ngaka ya o wa le vang so i fu ma Io ya le watato ya I le polklame familianga wa so I fu ma so fa nau asos fuluiva le nei ya famanuia atu ya le aso so I fu o le sunga ya se ni maua ina I vai vase ya o le solo na so I fu ai me se foi ya o Fernandez Robeck ya o Australia o yo New Zealand yo lo mafuta mai New Zealand famanuia le tua I lo aso so I fu ia masu whanau whamanuia le tua ia o lo whaanga I lua ainga I Samone me se atunu mamau ia whamanuia le tua ia I tiu te foi mawhaiva o te tofi ei o lua I le nei foi tae au me se foi o le nei foi aso ia malo o lato umana soifua mai le aso le nei ia whaatalofa atu ia te o tau ma whaamanuia atu tato pokalame yo to waso soifua ia whaapopo le atuani sia se tele whaape nei mo o tau I le lumanai Whaatalofa atu isia o friend o Rupi taitu unga o Rupi o Rupi ia o tasi lea sui o le tele no na saunia la e fo I o tamaita I tau vai mio tau vanga fashion design ia whaatalofa atu Rupi ma lo lava le ngalue ma lo fo il soifua manuia le nei aso ma o na lava singa o whianga iai ia me se foi sia o Alex Sua yoi le sa fatala no lunga o tatou pokalami foi le e mana tua pule ia malo soi fu Alex Manuel nei ya so fa tai foi ma futa mai ia o nisi na o tatou paanga ia me se foi ia o aso soi fu ma so fa na o le tatou tunu alo matala laina lo tasi fa o wala au mai ai a fale valu le tai au nei a Dwayne fatasi mai sui o le fale o loa fatuanga ia mo tatou faalau I loa foi ia le au fai fatuanga ma le mamalu le tunu a wena imisi a te oele a fale valu tai au nei ia faafonga foi po o ani faapitoa po ani pa u o iai ia ma vatu tatou fesili ma waile voucher foi le limas fulu tala ma wa yala vai la au ia ma vai la au o a stika ole ia oe tu e pe o kama hoile le ke mala malama I vai la au ia wa le fu ia wala kiale o mai ole wali ia wa kau mala malama ko sala u fai ko wa ke mala malama wa fai la u fa ko io a oi ngai a oi sa oi ia tu meo ya oi kaua o lo sao ai se me pio fa sao mai pe ole aso foi le nei mau bio se ta o el tanto ofisa ole aso le na tu sanga lo afise fu tolu le na te tala lo ia le fale nei le fale fole nei le tanto wana leo ile tu sanga lo afise fu mal tolu ia e pe ole so fu tolu i tu sanga talo na te tala lo ia le nei fale tele ia au ai ole tato wa ia ala leona ma tu mai tu sanga ia fi se lau fa su fitu ai pe ole polo ke ti fole nei le na tu sanga le na tala I fo ele whainga malo I le na fo I tau sanga wa tal tonu ole tau vai tau ma le taibi le awa ka kiri isauka ika ke nga le ka kialu le a koe le aonga ole taimi le no iai ole lua fes fulu lua le na fai ele fale foulea le na fai ele fale foulea ele tau sanga le na I la lo le taita inga le fionga ia tuisunga le tawale sa avea ma minista ole o feso ta inga le taimi le na ia sa sifila I oi inga utai le fale afile la ia tato fasa launga ile fa tino atuai ia ai fa tino solo nga luenga ole fale nei ia ma fa pe lo no to se e ma ia le fale tuai ia ole fale tuai na o sa wala la ile fale tuai na ile afe se la wiva tasi
so le o makua I umiala o le fale tuai le ai ngakulo I lalo lua fesulua ia whanga solo I lor ngā luenga anga solo le ngā luenga ia pea o le lua afe lua sifulu ma le fitu le ai atoa ai le valus tausanga ia valus fulu tausanga o le ala leo talu na iei le ala leo le nei o le tu AP ia mai le tausanga fast food fitu afe I se lau fast food fitu ia ma le tu ai foi ia le au fai ngā luenga ma le au fa sala lau sanga lue mai foi le nā taimi e o mai foi le nei tausanga ia wa tuala oe a tu ai le sa ia le tato po kalamile na ia le taia le solina tia ia o mo le por kalame fa pitona tu fa sia e le to fa ia malai ulu John Solo fa tu ia ia o se tasi foi o tamali isanga lue ine sa fa ululu ia vai ngo por kalame ma telefo I le na vai taimi ia sa ona tu fa sia la sa finga mo le sunga ia pat mama ia se tasi o sui longa o le ofisa fa sala la ia le sanga lue ia ina ua a fai ilangi lana folaunga ia tu fatasia ile o le mana ia o le napol kalame ua to e falongolongo to ai foi ia I taimi o to e sauninga foi o le sunga ia bad o se tasi ua lawi loa ia o mai taimi nei la tu mau ana tala fangongo ia fai awa pe o mea nai mana tuai ia le tamali ile na ia o tūlanga foi o ana fangongo matala fatu po kalame foi lele o le palolo mua ma le ulupani por kalame na ia me se foi o ana malie le ye foi anisi o fale aitu foi le tolu mai ai ma sume on petelu ia wa pe le kokolu ale le ke le nga o le te wila la o le sita usanga o le manatua o ye le felo I mauso ia na ma o le ia na tofi ma o ma pat ma te o e fasala lau mai ia por kalame lai fanga solo ina le felo moso la lai fai ma fale itu asu me ma pe telo ina e va vai e to vai fa fia nga yesu I fe filoi me ma ulu ma tula nga ma fa pena ma wa kulo mala ka ma sa fa ilo me le fa ile set apo o fasala lau nga anga sau o su meu eu ped sau kalangoa eu fai su meu ela kula ke ko kolu sa wala kamba kopelo ma of mai so sister fa kalia ku I fa ka fa sa lo so la kulunga la ngale wa ami mai o ke la ko ke MC awa ya ku o la wo fai mela ko fa la ku ko kolu e la fa la ku ngal fai fi au ma ya la ma fai fi au le o ma fa au ia nga o ia ko ia ingala ve a lo fa la ku a se va I wo kala va nga kai mi va pe ia wa ma ke fo ya la nga ya lu fua la nga sa vali fua la nga ya lu fua o e se me nga sa we fa o sa o lenga kofia pule luanga luenga ko fa ya lo e se nga luenga e wa pe mana o mia fo ia e su me o ma petelo a wa tu sa leila to e la to panga na fa la to fa leit ia e mana tua I fo ile na vai tau e sa o ale ngol po kala me e mana tua le so mia na tupu le aso nei to e mana tua I tau sanga o le asa ia a le a vai fo sta musika a mai fatasi mai ia suyo le fale o loa fatu anga mo tato fatal noanga nei tai au le wa luas fuma 5 minuti mo te ai le tu la valo fa fianga nei mai le li o Isaac Pula ma le Silver Bells. Children laugh me
la e sa o te tau I tu ai lo lo fa ona o lo ule o te pese ai au e fa afonga tali e mai na o fo te fo I mahali lo cha ia ma futu te ama o e yesu fa so o e cha o le fa ala tana ua mana malama na e fo fo e toe maliu mo anga sala yo o tia ai le nganga le mama fa o shawanga e ta I te le inganga na sitala e ulo wala fa yesu mo I ta ni o se se tala o tawi ai na fa atunu mai a o filifilina no uanga ngai na ne I matelaina Yesu e ola ole fa afitai Wani olo sua falava o cheve vi ai I want it enough for I every ya uleana so sauna luanga ole a on fire Lecha ole fa ala tanga ua mana malama na e fo e toe maliu mo anga sala yo o tia ai le nganga le mama fa o shawanga e ta I te le inganga na sitala e ulo wala fa yesu mo I ta ni o se tala o tawi ai na fa atunu mai a o filifilina no uanga ngai na ne I matelaina e ulo wala fa yesu mo I ta ni o se tala o tawi ai na fa atunu mai a o filifilina no uanga ngai na ne I matelaina e ulo wala fa yesu mo I ta Your systems are offline. Manuia le Krismasi mai la wanga leo le tuaipi ma le hala anta o le TV ba. Merry Christmas. Malo ina. O fea e usu po ye. Ti o te alu atu po le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua o poro kikian malo. La foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia I mo se masini fo I le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau I masini. Ui papa, ke haru sa o ala I vai tele. Ile whaloloa mo whatoanga. Te mawai masini le lei. Masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava. O te alu atu la I le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le I vai tele se I mata ia masini. Fio mai loia tātou la lai funga lei mai tele whapeasa le longa mo le motu tele I sa la whai. Pe bala au mai fo I numero telefoni 225 251 o whapeasa le longa I le 5-3 pe asi fo I lunga o penga ta whailangi I le mātou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Te mele watu le tau tuam le unanga la wala leo le siu fongo Samoa le ni fui vaingo le tai au leo watu e luas fuma 5 minute ona ta leo le itu la iwa e ai le nei fui anso foma le nei tai au fo le anso fareile e ai fifia fai lo le mamalo siu tanto wantu no le fui wa ma wale fai lo inga le tanto por kalame o le Talofa Samoa
Ia male au whainga luenga le whale o loa whanatoanga po le Samoa Agriculture Store. Ia i le tātou Port Columbia o le nifu i tai au. Ia wafo i nisi o whaalau i loa. Ia manisi o lātou pa umaulalo o lo whanga solo i le nifu i vai tau o le Kirisimasi. Ia i le nei tai au fia foi ia o mātou fantasi ma le uso ia Greg. Ia me se foi soke. Ia i le nei foi i tai au. Ma lor so i fo manuia. Ia i lua sunga ia li pule o le tātou whale o loa whantoanga. Wa ana le ia o lua. Ia ele maua fo i le pa o maua lalo tātou o loa o loo whapena ona whantawina i le tātou whale o loa whantoanga. Whantalo whatu Greg ma soke le nei tai au? Ia, tai manuia wa maka fo ia iau pulum kau kia ni tai au singa ma o ngon masalafa. Ia e whantalo whatu mau whalo whatu tātou Port Kalame. Ia i lana whaopoponga tia swerte tia sitwhainga pa anga a le siufufonga o Samoa ia ma le tātou whale o loa. Ia o le whale o loa o loa mo whatoanga. So lava se atina e olo emna o mia ese mea whainga luenga. Ia o le atina e tia o mtamata pa le atina e wailonga na iai ai o loo e fia wa aia le ola lau siusi. Ta li le whale o loa whatoanga mo oi. O le winga o le whamtalanga. Ia o ani whaafita uli o tutupu ia i le tūlanga o iai la watina e. Ia e wala au atu whalo lo whatoanga. Susu mai matala mai au. Awane ia se tupu atau mate fo ile tu langa lo ile watina. O le mea tonu ana, mea komo. Le le ia, me le le ia me le lo watoanga. Iona oloa. Ia ele ngata I whala au aina ia maltele malena noa yo mea mlava. Ia wala watina. Fatalo fatu I tātou paanga masani le ngata paanga tātou whale o lolo tautua ina ia le tātou la lai sale longa ia male lua lo tautua ina ia tātou la lai nei polu funga lei male la la au tui vaitele ia I whaatalo whatu mau wholo whatu tātou Port Kalame tātou paanga ta matina matutua ia le ngate leo tupulanga la wawa ia pole malosio so tātou atunu olo iai male waluma fo ia olo malo lo mai malo longa le aonga ia manisio ngaluenga olo waia ia o le taimi nei tatala o le whaitotoa fafo malfali tango lo me fenga lo ngai to sina la au hoia fa manato e fo le tausanga ia o se va inga foi ina ia mfaiona mo ser selenga manuia mole tausanga fo ia matadi elu o lo ono fatal fatu Samoa good morning ia malor so fo manuia tai manuia so ke le nei vai ngole tai au ia malor so fo manuia amata mai lolta to Port Kalame tal tonu ia ile si fai fanto anga lo fatal tali mai foi fa pe fo ini fan la wiloa ia mani vaenga foi ia wa le wale to mamau vai so for Christmas ia tele sa le lava lua so longa ia time foi nei ele vai na pisi de mano tanto no fa tanga foi o meta mafa le ngata foi ia o meta alu manisi foi tulang ia alfa manatua ia alfa lo fa to anga au ane ngalo o tanto fa pitoa le time nei luas 4% ia manato tupe pe ifa tatu pokala metal wai ta manato tupe tatu lua se 4% to se mai olanto tau masani ia I olo ha te ingala mo tatu ye termine ole to fa le tonu for tatu el tisi termine ai malo tanto watu no ia fa manato to lo mo tanto generator ia mo se so anile ile fa ina so pot pe so tatu power le tatu generator like titi le lua fe lima se la malos ia le sa fa tawina ile a fe iva se la tala ale taimila nei na le a fe lima se la o le a fa tawina fa se la lo to ise mai ia I olanto I lana tau masan le tatu generator le to lua fe lima se la lo malosi sa fa tawina lua fe lua se la ona le a fe fitu se la di masfu no fa tawina ile taimine ata foi le tatu ono a fe lima se la sa fa tawina ile fa fe to lua fe lua se la telemano tatu oloa ai se foi tatu inverter generator o le iva fe de malo si pitola po ala valo o yai no mo faro lo fa anga o le o tatu generator nei o fa tawina faro lo fa anga e telelana I tu e sefe ia fale e alo esme fale mai le mu la faina fo ise tulang pena pero tulang le na tatu generator fa te ingon tatu inverter generator e io na moli afa ape overload le tatu fale emo le moli overload e ta o mete oi o tele me o fa ngaina I generator ai le ipe tu se e won mai oi ai le ipe I tatu generator te inga fa ape fa ngaina tatu TV in tanto for computers ole de tato e malulu
ia e won mai la o e molina na e sula ia tape se vaenga se masini se tas ia na sa le ti lo tatou molina fa pelo wole emo ia wa tala fea ngai ia me mala volo o alu o moli ia o tatou TV mana ta foi leo tatou masini fa ona pone fa pe ona fa ngai na ole tulanga le leina ia le tatou generator lo fa tau ina fa lo fa anga ili tu a inga la volo solo to foi tatou tala no lo tu a inga solo ia o numero tasi ana ile la rola ana ngata foi le it tonu fo so tatou watunu ia a tatou fa pitona tele mala no e tatou olo fa nga solo tatou fa pitoa lua se furu pasene ai ona tatou taimene fa tatou to lau ina ia tatou olo ai o fa manatu ana lua se furu pasene o to e sea mai o latou tau masan ni se foi olo na te sila fia tau lo tatou tu fai fatu anga tatou oso i vas furu tala tatou yam spade man tatou oso la pot la po amala ititi i vas furu tala la po ono furu tala la ititi o to e sea mai le lua se furu pasene i o latou tau masan ana ngata foi dia ole le tu o tatou vaila ele ola vea ila ile tatou fa pitoa le alu taiminek le tu tatou vaila au ma le tu tatou fangotanga ai ole vaenga ole anga ia ile tatou vaila au ma fangotanga ole tatou se la so lua su man fan masin nei ole a fai tatou se ina ile falolo fatoanga awana o la tou lava sa fatawina ia o lantou o loa mai le tu o vaila au ma le tu o le tatou fainga faiva se lauta la nga ilunga mau ala vanoel se ma ole manu malo ia mo la fanga vao ma la vaila au na tfo ile mo la fanga vao fa no lua ia ma tatou vaila au fa no tot ona melen meta ngofi ai mo lo vanoel fa tawet fa lo fatoanga mo foi lo vanoel man malo ia e tu no tatou fa pitoa lo fanga solo ia portatou se ina o se ina ia ile vai asfo ia ponisina tu langon tatou fa pitoa 2% ma tatou se ia ole fanga solo ia en masina nei ia bona malo tatou atunu ana ngata foi de ole au fai fatoanga ia potulanga na ia ni so tatou fa pitoa ia ile tatou fa lo ia malo fa tai malo so no so ke matango fie tulanga foi ia le wa fa la wiloa inisi o tulanga ia o tatou wa fimoli ia wa moni al sa no nga le fo tatou moli mawina vaenga nei ia lau sunga Greg ben faiona e fau popo le tulanga leo wa sau no ai ia me se oni so tatou fa la wiloa wa Elena ole pau wai leo tatou fa la wiloa lo fanga solo vai taule nei awa a tau lo aso fia ia o tulanga o tau fa mama venga ia ma tulanga fa pena awa tatou lo angata ia fau popo le vai nga fa mol mole Greg Jau noanga ole tulanga lo iai ia le fa lo mo fatu anga o pula vale fitu ina tu le vai taimilo tatou ai pol piu talo tatou iai ole se fa mama venga o se fa pitoa oni fa alau ilo foi ina ia mafai ona launga tasi ai o ile fai pisinisi ia male tangata to tasi lava ia awal tulanga lo ia ile sila le polisi male malo company la ia fa tasi malana pulenga fitus full 5% la ia o fai fatu anga mal o fai atina o tangata to tasi lava ia ia po commercial farmers fo ia o ila to yo lo fia tu mo fainga fa tanga so lava se o lo ia mana mia e tulanga lo ia tina e talifa lo fatonga ia ta o lo so tau ia ile ni tulanga lo ia ta to generators o le vai taimilo tato ia to lo pinga e tu o ia tato ainga ia e malanga tu mo ta fa nga fo ile ia poli pu fa pe tanial picnic ia pesa o ia ngasa ia e watu ia tulanga lo ia ta fa nga ia po fa ta singa fo ia ainga ia o se get together fo ile ar tama o le tina malo mo fana ia em fa ona mo se fa ta singa si ainga o le ngana o tato masini na ia linga telia ia ua to sa for fa ma ile yo peso o pau o le fa ale anga mia to tino ia tato e tise peso tali fa lo mo fa to anga tulanga lo ia la to generators le ngata le genset generator solo la ia al tato inverter generator o kama le anga on ka akila va ka falo moinga ia e ulanga ia e le ki nga ka dinga po o mia o le tulanga lo ia sa tau fa a lia tuele e lo tau ni tula tau i vanga lo ia safety o tato generator pe overload e monin fam chalanga tulanga lo tato safety langa ole misterio nga ilo mfayona ilo to tele e ia tato e fatawina tato generator ile malolosio wat lua fe lima selau to lua fe
faafe mo le malama tile so tatou atunu o le lua afe lima selau Talofa Taitai o tatou o mai la lua afe lima selau ia wati po le malosi o tatou generator lea e lua afe lima selau foi le malolosi o unit e faaluina generator e le mafaina lua afe ono selau e lua afe lima selau ma tasiro pe lua afe lima selau ma le lua e mo lo le warning o le safety ai overload o ko make care fikir safety awale le malu pui o oe malo maota ia ma meto tino lo fa nga ina tatou masini nei o tu leina ia mai tuna sa ma fuli fo titilo le pulenga ma le tatou fenga luenga awani au mai se olo e tinga ina su tatou tunu ai ma tu te tu ina tu fo le olo ia mo le man manunga ma le lofa tu la fono au le tu spa ia tatou e lo fatu le lo te tua ma nei o lo ngatasi ma le o lo ngatasi fola le ali moni lava nga ile ede alua firi fa tasi ma le tu ile ai me se me ma salo eu fa un fa tu nga lo ia tatou lo amata mai lava ile tau amata mata ina lo watina talit fa lo fa nga se ia o lava le best harvest por temi o lau silenga manuia mau o malava fa lo fa nga va nga uma tatou te au mai lava ia le atina e tonga lau aina e fai ma fa manatu ile ngalua ina le fanua po le fasfanua wa to faina mo fainga lo watina e tonga lau aina o lo ye me fainga luenga o le piki o le suola titi suola po suo feololo o le tuila titi tui feololo tuila po mea umalavana o lo mau fa lo fa tonga o le pou ono futu valu futu o lo fa ta wina fa lo fa tonga fa atasi la mapa si o mi e va enga mo la watina le fatula au mai la vai tono le pepa po tono le apa o lo ye fatula au o lo mau ho fatula au mai wo umona ye fa miringa ina ye mfa ne sila le o fatula au le o na fatula au le o fatula au ila le o na ola tup wa ele ya wai ma tu tia watu mal fa morning o tala la tu na wa le fenga luenga fa lo o lo mo fatuanga o lo ye to mai manga va ile fa ta wino ni o lo ya e watu foi chef sosoninga ia ile tulango lo fatawina mali fa manatu le fa lo lo mo fatuanga fa amol fai tau fa ilo lo pi tino lo ai tele tu won no fong ina ni te wo yesi fa se amol muli ia ona le lo le po ia ma fuli ia fai tionga ma nga fa pena ai watu fa tuanga fai tau wina fa ilo lo pi tino lo o se va nga pito sidon tau ona e fe sidi lo dia ai se io ma to wa tala tulanga o mo lo ia ia to mai manga va fa so ina foi mo la watina ia ta pena lo kismasi tulanga lo ia tatou o loa oso mo oile fai atina o vaenga la fai tonga talo tonga fai ia ma vaenga o mata mu ufi manioka e mau o malava me fenga luenga ngalue ina fasfanua mo la watina ai matou tele tu au no ina vaenga o manik o le fai atina er Samoa ele popole tulanga lo ia sanga le mu ai nem fai tu au no ina fa lo fatu matou te tu ina mai ma safety gears mata mai lava ilunga le si ulau do lo au se ia pa ia le lofio au mau o malava vaenga uma mo le pui mal o lo wola maloloina ia le ngate lea o le pui mai le o lo tino mai le manua ia il temi fatino ina ia ngalwenga o le pulo mo vaenga mamafani te wo to ia ilo wao ia mainga mo fa pena mai le timu ia laina o lo maua o tatou mata maua tatou mask ia o vaenga umana e vatu ele fa mamafa fo ia le fautuanga fa lo fatuanga awani ma matulanga lo saunga le mu tatou toting lima red and blue gloves la ye leather gloves ma tatou toting lima la e PVC ia tatou tal no lo la tulanga PVC e o le ale vai kafe sa upa ele ya ki kongolo lima anangata best quality best brand fa tau wina fa lo fatuanga e se tau fa mali loto ma tau tele fa be atu tau ngofie pe tau ta wa upune lua o lo fili le mafau fau tanga te fa tau fau po fela le o lo le ama fudi o fele fa lo le anga ye mo ase singa fenga fa tanga ai avatu le fa lo fatuanga o se tau fa mali loto ile tu lango lo ye o lo anangata o lo fa tau ina awone o tato va ifole tau ngofie sile le winga fa mtalanga a fa pe te fa tau ina se la tala last and longer e umi lo na fa ngai ai tango le fa tau le o lo tala ni tala tayao e a toi fo tala se furu na tasia la tala le ile o lo anangata ia sile foi ia o tele la vale au fai pisinisi lo o fi me tonu statu atunu ia e alu lava fa lo fatu anga ia la to ia na vata helping you grow
Mātou te whisoasoani, mō lau atina e, tūlanga lo ia i le ngata i utele vau, au taifo ila ia mātou ngata i whare, e se vo ila re sau. Maua umafoi, au se longo i tata pēr tūlanga lo iai, lua se 10% to e sea mai lātou tau masani tūlanga lo iai a tātou Department of Cutting Tools, homeware, ma le hardware, au le fisheries, ma le chemicals, o tātou vaenga na ua already discount ala to loa. Ai o lo o whaata wina i a tātou o loa nā, wha wina o lau te lau tala, tu e whono wha pia tu e lau soatau, e te anga wa ai tātou se. Ia, au ne emisia, o le isi e o yeise whangawao te mine i po se veila au, e nate le o te tonu foi, i le mā losi o le veila au fitu aso roundup, le au mai whalolo whatu angai whailan se. Manu malo mua mua o le whangawao knapsack sprayer, se 5 lita o tu ingar solo, ia whaatasi ma le veila au whangawao roundup, tasi lita. Manu malolo no lua o le knapsack sprayer se 5 lita, ma le manu malolo no tolu, o le tato veila au fitu aso. O ene emisia, o tala vaiso o alea, tala le malaho ilia, you po kopi, kopo ma kopi. If you miss the bus miss you. So it's better for you to get the bus before you miss. Moli. O te mi nei tata long do so tata tunu. A wona emisia wa to fo ilo tau lo tata tau masan. Fa inga talo fo. Ia ai a umala le nei masina. O le tala mau fo ia. Ia ese fa tulanga lo ita penanga fa lo fa tuanga. Mo le masina fo. I le ae o ngaluenga maong. Ai tu te tau mai pea tātou por kalame. I le tele o lo iei. Ia tātou lo whaalui nei. Ia tātou whalau loa. Au te mila vai nei, 20% off. I le cutting tools, homeware, ma le hardware. Ia ma le tātou joa. Ia ua whaatinu i nei vaenga le chemicals. Ia ma le fisheries. Tūlanga na lo iei. Malo sau noa so ke min Greg i le nei fo i vaenga o le tai au. Whaalawi loa ino nisi o tātou. Whaalawi loa o lo o whapena. Ona whaanga solo i le nei teimi. Aba mole to e fo i lava i le tūlanga leo tātou generators. A wā leo tā ua nei i le tātou porkalame. Vaenga ia o loo whapena o na angana tā. A o le tūlanga la leo le service ma le spare parts. Mwhai ona e to e whapula vaenga le whamole soke pe a whape ua whai ese vaenga whale tonu. E to e tui nātu tono le tātou whale o loa tūlanga le service. Ia mai e fo i vaenga ia o spare parts a wā e eile si tangata loa mafuta mai mauta malau whapea. Ia ngal fantau mai lava e pe whawhela tūlanga whapena. Whamole soke le tūlanga lea. Ia, mantua fo i e le whatamala e kampania whaelo whatoanga i lato masini o tu ina mai. E lato te sapalai a mai masini, lato te au mai masini, a e lato te mai a fo i malato parts ese. Manisi fo tūlanga. Ia peo e sau noa i le tūlanga o le tātou afi mōri. E mātou te servicina afi mōri. Ma istulang o le taimi fato a faatau waile lau afi moli wa umo na matou fa pensinina e ngata fo ile umo na matou fa sua wina ia in mafai ona le lei atoto na ngata nina toi fa aola ola le lei malielo loto fa sino to uma ia ki o safety o ki en masini e ngata fo ile o longa fa ngai ngata fo ile e fa fanga fo ima au ta avali ile tanto masini le a le tool tato spare parts e mafai fo ona a wina mai e tātou whalolo whatoanga i a tātou spare parts. Whateta inga lava o tātou whangabau e tua ingore solo. Ia, ua matua i ato atoa lava i a anga pātoro i a teminei. Ele ngata fo ila i lo tātou whangabau, ar tātou whangaafi, so o se masini e mawhai ona a wina mai e whalolo whatoanga. Ma o loo ua iai o tātou parts i le whalolo whatoanga i teminei. Ia, baftai mon whawasili, whai fo i ona nofu malama le maro tātou atunu. Ono nisi nao tūlanga o le si fia whaatau le masini tau ngofi, e ato e fo i atu le parts, paula na tūlanga. Al whalolo whatoanga, e le whaatamala i a parts o tātou masini. Ai o te ilo o watu ma le valu o se fulu tausanga fato am fai ona tangi mai ia masini nei fato ina mai falo fato ang awa o nanga nei o nanga nei pe ni sina tulanga ia mo fa fisi fo ia la sunga ai fo nei ngalo a tuen le tele no ni sa tatu olo ai o fa manato ai ma to la wino olo mo fa lo fato ang mo no fisi la fia maro tatu tunu ia mo fo tatu mo va vo ie ti e ma mo ia ma to fo ia fisi dia kur kamanga wa le ko fo fa ka sa kamanga ya kamanga kasho e ango fu fa ka o Mac wheels fo ngai e or kamanga kasho right on mo o le big tala ia right on tractor akka sorry
o le makuai makaukia sa ua whalolo whatoa. Iyo. Ese itu ai ngā fōringa wa ai au tātou masini na wa o ye tātou whaasua. Ai se watu pese whono whapi tātou masini sa siningia, sa fisiningia, tūlanga lo e generator. Le service ma tūlanga pena. O le tūtonu lawana lo mafuri le isi mea lo whana tātou company. Anta warranty, a warranty na tātou whaloa mo tātou masini. Free service. O tūlanga mtau tiana lo e tātou whaloloa. Ia o vahenga umana, ia e watu foi whautuanga, wha mole mole. O le warranty, le ua leanga le masini. Ai le whape leanga e le masini. Nā lu atu le e whaidu whalolo whatuanga. E paulo matu soaninga. O le toe siaki. O na tau ina atu le o le pato lau masini la e sa leanga iawe. Pesa e sa e tau whale e tonu o lua misa e sa whaleanga. Ia ona whatau ina le whalolo whatuanga. Ai a whape ana leanga lava le masini ia. Bo iai lava se whale e tonu lava ia whautia le masini la ia. Ia o le tūlanga na e apa ile ia au fo ia le sunga ia so kia ka kongu ale le fire service ia ile ke fo kimu mer ka maro fa mkarkalanga me ia langa ka kongu ale ngan ka fa yo ide o aila se situation na masini ta fata wina fa lo fa toanga au tau ia se mai le fo mai le wo ia le teni le fo mai ne yo masini le fo mai masini mo mai mo lo masini le wo ia ta to fo mai le fa lo lo mo fa toanga fa sili mo soke tu mo vau ia o lo ia I tulanga lo ia si singa fo ia ta to fa lo ia wa mata pu uma ia o lo mana o mia ile so soan a ta to masini ia lo e va finia ma ta o tu fa so ia o lo ia tatou masinina o le moa vao ia po le palau foi ua iloga ai o le palau foi o le tatou palau e alusao e ila tama foi nei ua auga taʻamilomilo foi e solomuli aluluma solomuli alu o ia le tatou moa vao na ona tualigiu e taʻamilo e taʻamilo kusa o le upu ai o masani a kama ai e iloa le tuaiga moa vao lea o le zero turn ia a zero turn o inga le kaulemaga o mia se solomuli Kamilo yanga ia ia ko kiki a o ke mi se ko ngam sing venga ngale ona ka mi alwanga ia tengi rope pa ngai ia tu langa na lo ia tatu fa manatu tatu ai ngalo ai tau malele mai atu no mau tatu fa loa o loa uma o lo ia tatu water mai tai ia so vai so Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited ia tatu water mai tai na tia sia tu ai te le fa loa fa pitoa ia fa mama venga company ia le ngatai lia o le Samoa Market ia o le mau app ma le mysamoa.co tatu vaenga na lo va lua ma company a wa fo I fenga fa tau mai atu no mau so la fa staff on ni kolope on ni kilope Texas oi Colombia au ia ile o nangan ne Sierra e ai P5G 6G o ia fa lo fa tu ma na ia tele tu langa na o ia ia lima ta store ta siono lua limon valu lua limon fitu sale lolonga vai tele mafunga lei e tala le afol fitu le afol fa tai tele lava Samoa I la wasi singa fu ina ia ia I tulanga lo ia tatu fa lo ia ai mai te nei ia e malo so atau ia e watu fo ia se faftai fare a wa company ia fai fo mafonga polisili ia male malo pulenga male au fenga luenga fale o loa mo fatoanga e fa amanu ia tele to I lava ki masi ia matape nga uma mo tau sanga fo ia tato uma val au fayatina ia elenga tele o panga uma masio tato tunu o Samoa ai mele yaso manuia lam singa uma le uta maltai ia o lo ia le fale male rufafo to mai manga va o to fita to tenga lu ia elenga to ai mo ainga e kalisia nu male atunu ia maltanga te to tasila vaia ai mon temnei to fa se fo Samoa ia o le nape ona mai mo mafafonga mai le tanto atunu o le filo inga le tanto por kalame o le Talofa Samoa e po le tanto wala leo nei ma le tanto wala ata e o lo fai pa anga ai ma le tanto fale o lo fa to anga ia fa manuia foi le tua ia I lua tiu te foi manga luenga lu sunga soke ia me se foi Greg ia ile ni foi vai ngole tai au ia me se ai ia o le tanto pulenga ma le au fenga luenga ale fale o lo fa to anga e nei me ane o le te music sia tanto felo inga va so fo fa manuia tu foi ia le kerisimasi ia maona tapenanga uma I le tanto fale o loa I le pulenga ma le fenga luenga ia me se foi ia I la to lo auto va atu a wa foi fainga fa taunga ia I le nei foi vai tau ia ai ole te volunga foi le nau le tanto por kalame o le Talofa Samoa ma le feilo inga ma le fale o lo fa to anga fa manuia le tua ti ultima lava singa uma si o tanto wa tunu o le afenga ia I le nei foi aso ma le nei foi tai au tale iva tatu talfo ma le le tio fa malo a New Zealand